Ҫитес эрнере Шупашкарти общество транспорчӗн тӳлевӗ ӳсет. Троллейбусри билет хакӗ 17, автобусра 18, маршруткӑра 22 тенкӗ пулӗ. Анчах та йӳнӗрех хакпа та ҫӳреме май пур, транспорт карттипе усӑ курмалла. Ҫӗнӗлӗхе хулара пурӑнакансем ырлаҫҫӗ, анчах халӑха турттаракансенчен хӑшӗ-пӗри хирӗҫ. Ыйтӑва паян хула администрацийӗнче тишкерчӗҫ. Ҫул ҫӳрев хакӗ нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен улшӑнӗ. Йӳнӗрех хакпа паянах ҫӳреме пулать. Ун валли транспорт картти кирлӗ. Ҫитес эрнерен карттӑпа тӳлесен тата та ытларах перекетлеме май килӗ. Паян Шупашкарти мӗнпур маршрут таксийӗнче ятарлӑ терминал вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсенче банк карттипе те усӑ курма пулать. Транспорт карттине хальлӗхе 19 000 ҫын туянма ӗлкӗрнӗ. Вӑл та ку та ҫук пулсан вара паянхинчен 2 тенкӗ хаклӑрахпа ҫӳреме тивӗ. Маршрут таксийӗсен хуҫисенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ 49-мӗш тата 51-мӗш маршрутсен хуҫисен шучӗпе нимӗн те улӑштармалла мар. Ҫав вӑхӑтрах администраци шучӗпе ҫӗнӗлӗх маршруткӑсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшӗ. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ ҫулталӑкне тупӑш пайне пӑхмасӑр 15 000 тенкӗ тӳлет. Унсӑр пуҫне чылай водитель официаллӑ майпа ӗҫлемест. И проанализировали пассажиропоток. Эпир ятарлӑ камерӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек майпа пассажирсен шутне палӑртма май килчӗ. Тупӑш пайӗн 40 проценчӗ вара хуҫа патне ҫитеймест. 4 тенкӗ йӳнӗрех тусан укҫа пирӗн пата ҫитет. Хӑшӗ-пӗри вара хирӗҫ. Налуксене тӳлемелле пулать-ҫке вӗсен. Ун пек-и кун пек-и саккуна кашнинех пӑхӑнмалла пулать. Транспорт карттине тӗп почтамра е транспорт карттин офисӗнче туянма пулать. Вӑл Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ. Тунтикунран вара асӑннӑ карттӑна Перекет банкӗнче те туянма май пулӗ. Маршрут таксийӗнче терминал пулмасан вара хула администрацийӗ 23 51 99 номерпа шӑнкӑравлама ыйтать. Республика кӑларӑмӗ Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.